Hujan deras disertai angin kencang membuat sejumlah pohon tumbang di Jalan Tegar Beriman, Kecamatan Cibinong, Kabupaten Bogor, Rabu, 10 Agustus 2022. Akibat peristiwa itu, Jalan Tegar Beriman sempat lumpuh lantaran pohon yang menutup akses jalan. Pohon tumbang sempat menimpa 2 unit motor yang sedang diparkir di Jalan Tegar Beriman, Kecamatan Cibinong, Kabupaten Bogor. Angin kencang juga sempat menghantam arena bermain di pasar malam di Jalan Pakansari, tidak jauh dari Stadion Pakansari, Cibinong, Bogor. Beberapa lapak warung dan gerobak penjual minuman dan makanan bertumbangan di sapu angin. Semoga warga Cibinong sabar selalu ya.